Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Деклараци пирки манман-и? Налукҫӑсем черетлӗ тапхӑр вӗҫленсе пынине аса илтереҫҫӗ. Аталану ҫулӗ ҫине тӑратмалла. Правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас тӗллевлӗ. Кантӑк ҫуса параҫҫӗ, лавккаран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ветерансене пулӑшма яланах хатӗр. Паян Ялта хулинче халӑхсен хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Крым ҫурутравне Чӑваш Ен сумлӑ делегацийӗ кайнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Форум пынӑ вӑхӑтра Крым тата Чӑваш Республикисем 2014-мӗш ҫулта йышӑннӑ килӗшӳ еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗплӗн сӳтсе явӗҫ. Суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ сферӑри ыйтусем тавра канашлӗҫ. 2018 20-мӗш ҫулсем валли палӑртнӑ тӗллевсене тишкерӗҫ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта Хусанти Китай Халӑх Республикин тӗп консулӗпе У Инцяньпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӗсем суту-илӳпе экономика енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Хусанти Китай Халӑх Республикин тӗп консулӗ У Инцинь чи малтанах республикӑна ертсе пыракансем хӑйне тата ӗҫтешӗсене тарават йышӑннӑшӑн тав турӗ. Икӗ республикӑн туслӑ ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес енӗпе Михаил Игнатьев курӑмлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Сӑмах май, Китайпа Раҫҫей хушшинчи туслӑх юлашки ҫулсенче ҫирӗпленсех пырать. Ҫакна пӗлтӗр икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ виҫӗм ҫулхинчен 20% таран ӳсни аван ҫирӗплетет. Ял хуҫалӑх енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те кӑҫалхи кӑтартусене пысӑклатма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейрен Китая 3 миллиард долларлӑх ял хуҫалӑх продукцийӗ ӑсатнӑ. Сӳтсе явмалли, пӗрле тума палӑртнӑ ӗҫсем татах та нумай. Ҫавна кура енсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче часах тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен бройлерӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем черетлӗ забастовка ирттерме шутланӑ. Хальхинче вӗсем хатӗр продукци тиенӗ автомобильсене предприятирен кӑларман. Сӑлтавӗ ӗҫлекенсемпе кунта малтан тӑрӑшнӑ ҫынсене шалу парса татманни. Аса илтеретпӗр, 2015-мӗш ҫултанпа асӑннӑ пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑруран ниепле те тухса пӗтеймест. Нумай-и, сахал-и, чӑваш бройлерӗн 200 ытла ҫын умӗнчи парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Чылайӑшӗ пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнченпе ӗҫ укҫи илсе курман. Фабрикӑри ӗҫ-пуҫ япӑххи никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ертӳҫӗсем вӗҫӗмсӗр улшӑнаҫҫӗ, кӑткӑс лару-тӑру вара ҫав-ҫавах юлать. Паян чӑваш бройлерӗн харпӑрлӑхӗн 51 проценчӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ Александр Четвериков аллинче. Акцисен 49 проценчӗ Чӑваш Республикин шутланать. Ҫивӗч лару-тӑрӑва республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уҫӑмлатрӗ. Халӗ Чӑваш бройлерӗ хӑйне парӑмлӑ организацисенчен 56 миллион тенкӗ шыраса илме суда тавӑҫ тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш бройлер предприяти тунӑ килӗшӳсем уншӑн тӑкаклӑ пулса тухнӑ. Паян пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫирӗп сӑнаса тӑрать, ҫӗнӗ инвесторсем явӑҫтарма майсем шырать. Деклараци пирки ан манӑр. Раҫҫей налук службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче черетлӗ деклараци тапхӑрӗ вӗҫленни ҫинчен тата кам-кам хӑйӗн тупӑшӗ пирки пӗлтерме тивӗҫлине аса илтерет. Налукҫӑсемшӗн ака уйӑхӗ уйрӑмах хӗрӳ тапхӑр. Деклараци йышӑнмалли вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май инспекцисенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Паянхи кун тӗлне налук тӳлекенсем 55 ытла деклараци тӑратнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 700 деклараци ытларах. Пӗр миллионран тытӑнса 10 миллион тенкӗ тупӑш илни ҫинчен 1900 ытла ҫын пӗлтернӗ. Вуннӑран пуҫласа 500 миллион тенкӗ таран тупӑш кӑтартнисем республикӑра тӑваттӑн. Унсӑр пуҫҫӑр 500 миллион ытла тупӑш илнӗ ҫын пӗрре пирӗн республикӑра. Вот. Малалла каласан, пирӗн вӑл енчен 23-мӗш, 24-мӗш апрельте декларационные компании пуҫланӑ енӗпе день открытых дверей пулать. Унта пирӗн сотрудниксем пирӗн ҫынсене Чӑваш Республики гражданӗсене деклараци заполнять тума пулӑшаҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле деклараци заполнять тумаллине, унсӑр пуҫҫӑр хут ҫинче мӗнле ҫырмаллине тата электронный сервис пирӗн пур. Электронлӑ сервис тенӗрен халь килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче уйрӑм пӳлӗме кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пуррипе ҫуккине те пӗлме пулать. Декларацие паян усламҫӑсен анчах мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса, лотерея выляса тупӑш илнисен, хӑй тӗллӗн ӗҫлекен нотариуссен тата ыттисен деклараци тӑратма манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Иртнӗ ӗмӗр ҫурринче анлӑ сарӑлнӑ тимуровецсен юхӑмӗ пирки аслӑрах ӑрури ҫынсем лайӑх астӑваҫҫӗ. Сӗтев илессишӗн ҫунман яш-кӗрӗме ҫитӗнтерес туртӑм паян та иксӗлмен. Калӑпӑр, 2018-мӗш ҫула Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни те ҫамрӑксене ҫак юхӑма явӑҫтарас тенинех ҫирӗплетет. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн архивӗ вара иртнӗ ӗмӗрти тимуровецсемпе паллаштарать. Совет саманинче вӗсене паллама ҫын та пулман. Аркадий Гайдар ҫыравҫӑн Тимурпа команди хайлавӗнчи сӑнарсен тивлечӗпе ҫӗршывра чӑн-чӑн тимуровецсем тупӑнаҫҫӗ. Ял-сала таврашӗнче чӑмӑртанакан яш-кӗрӗм ушкӑнӗсем ӑмӑртмалла тенӗ пек кӳршӗ-аршине уйрӑмах ват ҫынсене кил-тӗрӗшри ӗҫпе пулӑшма пикенеҫҫӗ. Вут-шанкӑ татса, шыв туртса пама хапӑл ачасемпе ҫамрӑксем Чӑвашра та пулнӑ паллах. Пионер сасси хаҫатри статьясем вӑрҫӑ ветеранӗсене, тӑлӑха юлнӑ арӑмсене ырӑ кӑмӑллӑ яш-кӗрӗм пулӑшма тарават пулнине ӗнентереҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ юхӑм чӗрӗлтӗр тесе Чӑваш патшалӑх архивӗнче тӑрӑшакансем те волонтерсен урокӗсене йӗркелеҫҫӗ. Тимуровецсем тупӑнасса шанса викторинӑсем те ирттернӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пирки тӗплӗнрех пӗлес текенсемшӗн кунти алӑк яланах уҫӑ. Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне парне. Пысӑках мар, хаклӑ мар, анчах та чуна ӑшӑтать, хӑй хыҫҫӑн тасалӑхпа тирпейлӗх хӑварать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе кӑҫал 73 ҫул ҫитет. Ун умӗн республикӑри волонтерсен ушкӑнӗ ыркӑмӑллӑх акци ирттерме шутланӑ. Ӳркенмен ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитсе кил-ҫурт тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Раиса Корышева вӑрҫӑ ветеранӗ паян пӗчченех пурӑнать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн килти ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑрлансах пырать тет. Ун пеккисене техникумсемпе университетсенче вӗренекен хастарсем пулӑшма васкаҫҫӗ. Ангелина Клементьева Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ пухать. Пушӑ вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Пурне те волонтерсен йышне тӑма сӗнет. Эпӗ кунта Шупашкара вӗренме килнӗ хыҫҫӑн волонтерствӑпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхма шутларӑм. Мана питӗ килӗшет ытти ҫынсене пулӑшма, вӗсен вӗсен пичӗ ҫине пӑхса вӗсен савӑннине курма. Кантӑксемпе чӳрече анисене ҫӗнӗ сӑн кӗртме, чаршавсене ҫуса якатма, урайсене сӗрме чи нумаййи те икӗ-виҫӗ сехет кирлӗ. Пире йывӑр мар, кинемейсене вара кӑмӑллӑ теҫҫӗ ырӑ ӗҫ тума ӳркенмен ҫамрӑксем. Ӗҫлени ҫеҫ мар, пӗрле ларса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни те пӗлтерӗшлӗ. Ветерансем чунӗсене уҫса вӑрҫӑ терт-нуши пирки каласа параҫҫӗ, ҫамрӑксем вара ҫӗршыв историне лайӑхрах ӑнланма, мирлӗ пурнӑҫа ытларах хаклама вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Андрей Шоклев. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ Хӑнара кафе тутлӑ та сиплӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Ҫак кунсенче уҫӑлнӑскер пин-пин ҫын кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарчӗ те ӗнтӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, апачӗ тутлӑ пултӑр, чипер юлӑр. Чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗ ӗмӗрсем хушши аталанса пуянланса пынӑ. Ҫавӑнпа та ӑна хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке теме те пулать. Пирӗн несӗлсем ӗлӗк-авал апата ытларах выльӑх ӑш-чикӗнчен, курӑкран, сӗтпе чустаран хатӗрленӗ. Паянхи чӑваш кухни те тӗрлӗ енлӗ. Чаплӑ, техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ сахал мар. Какай шӳрпипе шӑрттан, хуплупа чӑкӑт тата шаркку тутине Чӑваш Енре ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти Хӑнара кафе паянхи кун та ҫак ырӑ йӑлана тытса пырать. Апат-ҫимӗҫ тутлӑ та техӗмлӗ пуласси ӑна мӗнрен хатӗрленинчен нумай килет. Кафе вырӑнти предприятисемпе, фермерсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кухньӑри апат-ҫимӗҫ пӗҫермелли хатӗрсем те паянхи пурнӑҫ таппипе тӳр килеҫҫӗ. Кунта хуплу кукӑльне те хӑйсемех вӗри кӑмакара пӗҫерсе кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑнара хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутлӑ та сиплӗ пулнине палӑртмалла. Тӗп хула ҫыннисем те, Шупашкара хӑнана килекенсем те ҫӗнӗ кафере чӑннипех те хӑтлӑ та илемлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Апла пулмасӑр. Ӑна йӗркелекен Галина Семеновна Федорова халӑха апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тытӑмра 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Унӑн ӗҫтешӗсем те пӗринчен тепри ӑста. Сӑмах май каласан, ҫӗнӗ кафере 20 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кунта пӗр харӑсах пысӑк ушкӑн вырнаҫма пултарать. Уйрӑмшарӑн кӗрсе ларса апатланмалли пӳлӗмсем те пур. Пӗр-пӗр туй, юбилей каҫӗ е тата ытти тӗрлӗрен мероприятисене те йӗркелеме пулать. Халӑх йышлӑ ҫӳренӗрен ҫитес вӑхӑтра кафен хушма залӗ уҫӑлмалла. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи пиллӗкмӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ Хӑнара кафе канмалли кунсемсӗр, апата уйрӑлмасӑр ӗҫлет-ҫке. Чӑваш Ен. тӗп хулинче «Юнона ИК» компанин ҫӗнӗ металпа сервис центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Европа стандарчӗсене пӑхӑнса тунӑ. Компание уҫма республика тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем, Раҫҫейри металлурги енӗпе ӗҫлекен пысӑк заводсен ертӳҫисем тата таварпа усӑ куракансем ҫитрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗ центрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Ҫак центра уҫас тесе эпир 26 ҫул тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Тинех хӑтлӑ комплекс туса лартрӑмӑр. Пирӗн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Металл прокатлакан центр Чӑваш Енре 1992 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӑл республикӑри строительство, энергетика, коммуналлӑ хуҫалӑх тата машина тӑвакансен тытӑмне пур кирлӗ тимӗр-тӑмӑрпа тивӗҫтерет. Склад комплексӗ 20 пин тӑваткал метр лаптӑкра. Хулан тӗп пайӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ центр уҫӑлни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Кунта халь 7 тонна металл прокачӗ пур. Уйӑхне «Юнона 2» 11 тонна металл продукцийӗ йышӑнма тата тиеме пултарать. Тавара турттарма та меллӗ. Автотранспортпа та, чукун ҫулпа та усӑ курма пулать.